Halo guys, kali ini kita akan bahas, tahukah kamu kenapa kita bisa batuk? Nah, batuk merupakan pengusiran udara untuk membersihkan paru-paru di saat pernapasan mulai terganggu akibat masuknya benda asing seperti bakteri dan kuman, serta kotoran lainnya yang ada di dalam paru-paru. Guys, berikut penyebab batuk yang pertama yaitu Guys, biasanya batuk disebabkan oleh es batu yang kotor yang mengandung virus dan bakteri. Selanjutnya, penyebab batuk yang kedua, batuk bisa juga disebabkan oleh makanan manis yang berlebihan seperti penggunaan gula pada permen dan makanan manis lainnya. Penyebab batuk yang ketiga, masuknya udara kotor seperti debu dan juga asap rokok ke dalam paru-paru. Selanjutnya, penyebab yang keempat, adanya virus yang menyerang tenggorokan sehingga menyebabkan tenggorokan iritasi. Penyebab batuk yang kelima, adanya alergi dan amandel juga bisa menjadi penyebab batuk. Nah guys, ada dua jenis batuk nih. Batuk akut adalah batuk yang kurang dari 14 hari. Batuk kronis adalah batuk yang lebih dari 14 hari.